តើនរណាខ្ពស់ជាង Who is the tallest? That is an អឹមបាប៉េដូច1 interesting ម៉ែត្រ8 Lewandowski 1ម៉ែត្រ8ជាង question. Ronaldo 1ម៉ែត្រ87ខ្ញុំគិតថា Ronaldo ខ្ពស់ជាង Ronaldo ថ្ងៃនេះយើងមកលេង challenge មួយតើអ្នកគឺជាអ្នកគ្រប់គ្រងរបស់ Ronaldo កម្រិតណាបាទគេមានសំណួរជាច្រើនហើយក៏មានចម្លើយឲ្យឆ្លើយអញ្ចឹងកុំឲ្យខាត់ពេលយូរទៅយើងទៅទាំងអស់គ្នាបាទ Round one. Where was Ronaldo តើ born Ronaldo on កើត February 5th, 1985? នៅថ្ងៃទី5ខែកុម្ភៈឆ្នាំ1985ហ្នឹងនៅទីក្រុងណា D. Lisbon Porto. Madeira Madeira ហ្នឹងហើយបាទគាត់កើតនៅទីក្រុង Madeira B ហើយទៅលេខបាននៅ Lisbon You are B. amazing. 10 The answer ពិន្ទុ is B. Ronaldo អ្នក was នរនេះអាច born in ឆ្លើយ Madeira, ម្នាក់មួយផង Portugal, ហើយចាំខមមិននៅខាងក្រោមត្រូវបានប្រមាណ which 100 is a childhood picture រូប of ថត Ronaldo កាលពីនៅក្មេង It's a pretty ងាយ simple ងាយ but interesting question. A B នេះBeckham C Kaka A Cristiano Ronaldo A. The answer is A. ត្រូវបាន2 Round សំណួរ three. Which one is the voice សំឡេងរបស់ of Ronaldo Ronaldo? Voice one, Difícil al final cuando អូនេះរូប trabajas រ៉ាម៉ូហ្នឹង día, te esfuerzas y le metes mucho voice two, នេះដូច Ce qui s'est Pogba passé, c'était dur, surtout mentalement. Et moi, បើកុំដាក់រូបល្អជាងដាក់តែសលេងមក Hello, this is for បាទនេះ Ronaldo ច្បាស់ចេះហ្មងមិនបាច់ស្ដាប់សលេងមើលតែរូបក៏ដឹងដែរបើសិន I ជា think កុំ that's a good start. ខ្ញុំគិតថាបាំងរូបល្អជាងដាក់ចឹងមកគឺ Ronaldo ច្បាស់កន្លែងបាត់ហើយទី That's great. 3បាន3សំណួរហើយងាយងាយងាយងាយអ្នកនរ Round គ្នា four. ជួយទាយម្នាក់មួយផង What position does Ronaldo play? តួនាទី Ronaldo លេង Defender, B. ខ្សែការពារ Midfielder, ខ្សែបំរើ C. ខ្សែប្រយុទ្ធ Striker, D. អ្នកចាំទី Goalkeeper. C ខ្សែប្រយុទ្ធ striker ងាយងាយកាលពីដើមឡើយគាត់លេងបំរើកាលនៅ Man U ប៉ុន្តែមកដល់រាគាត់លេងប្រយុទ្ធ C striker Of course. The answer is C. 10ពិន្ទុទៀត Round five. សំណួរទី5 Ronaldo, Robert Lewandowski, តើ and នរណា Mbappe. ខ្ពស់ជាង Who is the tallest? That is an អឹមបាប៉េ interesting ដូច1ម៉ែត្រ question. 8 Lewandowski Careful 1ម៉ែត្រ not to be 8ជាង mistaken. Ronaldo 1ម៉ែត្រ87ខ្ញុំគិតថា Ronaldo ខ្ពស់ជាង Ronaldo Wow. 1ម៉ែត្រ No 87 one else. Lewandowski It's 85 Ronaldo. ចំអឹមបាប៉េ78ឯង 87 tall. អឹមបាប៉េដូច1ម៉ែត្រ8គាត់ឯង Round six. Ronaldo won the UEFA Champions League Top Scorer Award in 2015. True or Ronaldo false? ឈ្នះពាន Golden Boot នៅឆ្នាំ2015ឲ្យ Real Madrid តើពិតឬមិនពិតពិតគាត់ឈ្នះស្បែកជើងមាសឲ្យ Real It's true. He is the all-time top goal scorer in the Champions League. នៅ Champions League Round seven. How much does Cristiano Ronaldo earn per month តើ at Al Ronaldo Nassr? ទទួលបានថវិកាប្រមាណនៅមួយក្នុងមួយខែឲ្យ Al Nassr B. ចប់មួយខែ $15.5 million. 14លានចុច5 15លានចុច5 16.6 Or D. 17.7 $17.7 million. ចុំមួយឆ្នាំ200លានអញ្ចឹងមួយខែប៉ុន្មាន14.4លានច្បាស់នេះ14 You've done a great job. 16 The correct answer is C. អូខុសបាត់ខុសមួយបាត់ Guess the transfer of Ronaldo. Lisbon Which club is missing? Man U Real Madrid 2018 Juventus Juventus ឲ្យទៅ Real ឥឡូវលេងឲ្យ Al Nassr Easy It's easy. ស្ដាយខុស The មិញមួយ missing club is Juventus. មួយខែខ្ញុំមិនដឹងប៉ុន្មានមួយខែមួយ Round ខែគាត់ nine. How many FIFA Ballon d'Ors has ឈ្នះ Ronaldo បា won? មាសប្រមាណ A. 5 2. B. 3. C. 4. D D. 5. 5តោះអ easy easy សុំលឿនតិច operator D តោះ The correct answer is D. Can you guess it right? តោះចូលដល់ Round សំណួរទី 10. 10 Which answer is Ronaldo dancing at? តើ Ronaldo រំអូដូច Messi ឯង ម៉េស៊ីនេះ Or answer B. ណែឆ្នាំ2012ជាមួយរួមជាមួយ Marcelo រួមជាមួយ Marcelo ហើយនិង Think carefully James and Rodriguez choose. ទី2ទី2ដាក់រូប Messi មកឲ្យទីមិនអក្សរឥណ្ឌាទៀត Ta-da! The answer is B. ហុកក្នុងប៉ែ Answer A Hút is không pa. Messi. តោះសំណួរទី Round 11 11. What is Ronaldo Ronaldo's superhero. favorite superhero? គាត់ចូលចិត្តណាគេ Spider-Man, Spider-Man Superman, Superman C. Iron Man or D. Batman. You know this? Superman Superman Iron Man Superman Superman អត់ដឹងទេខ្ញុំអត់ដឹងឡើងសំណួរហ្នឹង That's true. Batman. It's Batman. Ronaldo ចូលចិត្ត Batman Round 12. Ronaldo lives in which house? ផ្ទះ Ronaldo មួយណា Carefully and guess. ផ្ទះមួយណាទៅផ្ទះធំក៏ What the heck? អូ A A The answer is B. អូចប់ហើយ The most beautiful house I ផ្ទះ have ever Ronaldo នៅ seen. ណាទេមិនស្គាល់ Round 13. មហូប What ដែល is Ronaldo ចូលចិត្ត Ronaldo's favorite ស្ប៉េហ្គាទី food? អ៊ីតាលី Ask me anything. នេះរ៉ាមិនដូច Let me ម្ហូប see. ជប៉ុននេះ These Japan. all look delicious. ម្ហូបក៏ម្ហូបប៉ូទុយហ្គាស៊ីនេះម្ហូបស្អីអត់ដែលស្គាល់ទេតែដល់ម្ហូបហ្នឹងគាត់មិនមែនចូលចិត្តស្ប៉ាហ្គាទីទេ Wonderful. The answer is C. The កែវ dish is ហ្នឹងសើម្ហូប called ជប៉ុនម្ហូប bacalhau អ៊ីតាលីណា arroz. ស៊ីហ្នឹងហើយត្រូវ Appetite. ចេះគេគាត់អានេះឈ្មោះគេ Round 14. Who is Ronaldo Ronaldo's girlfriend សង្សាររបស់ Ronaldo Can you choose the right B. girl? Georgina Rodriguez ជនជាតិអាសង់ទីន B Awesome. She is Georgina beautiful. Rodriguez. Her name is Georgina Rodriguez. ចាតោះ Round ទៅទៀត 15. What is Ronaldo Cristiano ចូលចិត្ត Ronaldo's ពណ៌អីគេ favorite color? វ៉ូ Ronaldo ចូលចិត្តពណ៌ខ្មៅពណ៌ខ្មៅមនុស្សប្រុសយើងចូលចិត្តពណ៌ខ្មៅ Ah, so quick. ពណ៌ស You got it. ចុង His favorite Ronaldo ចូលចិត្តពណ៌ color is ស white. Round 16. What disease does Cristiano Ronaldo តើ suffer from? Ronaldo ធ្លាប់ A. ជួបបញ្ហាអីគេ B. Bone cancer. Cancer C. Racing heart syndrome. អឺគាត់មានបញ្ហាបេះដូង Anxiety. កាលនៅក្មេង C C គាត់ធ្លាប់មានបញ្ហាបេះដូងទៅវះកាត់កាលហ្នឹងម្ដាយគាត់អត់មានថវិកាទៀតហ៎ប៉ុន្តែចុងក្រោយជួយសង្គ្រោះគាត់បានអាចលេងបាល់បានរហូតដល់បច្ចុប្បន្ន C The answer is C. បញ្ហាបេះដូង You are បញ្ហាបេះដូង really good. កាលហ្នឹង Round 17. How ឡាន many របស់ cars does Ronaldo Ronaldo have in នៅឆ្នាំ 2023? 2023គាត់មានឡានប្រមាណគ្រឿង 10, B. ឡានប្រមាណគ្រឿង 15, C. 20 or D. 25. 15មក20នេះគេធ្លាប់ថតឃ្លាំងឡានគាត់មានច្រើន15 15 15 Very impressive numbers. ជុំ He has ឡាន about 25គ្រឿង 25 cars. ឆ្នាំ2013 Round 18. អូ Which dog is Ronaldo's អូខ្ញុំ pet? ធ្លាប់ឃើញវីដេអូគាត់នេះអេធ្លាប់ឃើញវីដេអូគាត់ផុសជាមួយនឹងសត្វឆ្កែរបស់គាត់ណាអេស៊ីនេះឌីរបស់មេស៊ីនេះ You are អេ great. The name of his dog is Maroska. ម៉ារ៉ូស្កា Round 19. Which coach brought CR7 to តើ Madrid គ្រូ in បង្វឹកណាដែលទិញ 2009? រ៉ូណាល់ដូមករៀលម៉ាឌ្រីតនៅឆ្នាំ2009ចូសេម៉ូនីញ៉ូខាឡូអេនឆេឡូទី C. Manuel Pellegrini. D. Rafael Benitez. ម៉ានូអេប៉េឡេគ្រីនី I think it's a little bit C difficult. C គ្រូបង្វឹកដែលទិញរ៉ូណាល់ដូមករៀលម៉ាឌ្រីតនៅក្នុងឆ្នាំ2009តម្លៃ80លានអឺរ៉ូ So, can you guess? ត្រូវត្រូវ The answer is C. Manuel Pellegrini. តោះមកសំណួរទៀត Round 20. Guess តើ the right ភ្នែក eye of មួយណារបស់រ៉ូ Ronaldo. ណាល់ដូ Oh my, too B. many eyes there. But don't give up. អេនេះដូចម៉ាស៊ីនេះ B B B B Here is the answer. ត្រូវត្រូវ So after 20 rounds, how many points did you get? Show តើ me in the អ្នកទាំងអស់គ្នា comments. ទាយបានតើអ្នកទាំងអស់គ្នាទាយត្រូវបានប្រមាណខ្ញុំមិនខុសដូចជា super hero អឺពណ៌ហើយនឹងប្រាក់ខែខ្ញុំខុស3មិនខុស3 អ្នកទាំងអស់គ្នាទាយត្រូវប្រមាណហើយខុសប្រមាណក្នុងចំណោម20សំណួរមិញ comment នៅខាងក្រោមតើអ្នកទាំងអស់គ្នាជាអ្នកគាំទ្ររបស់ Ronaldo កម្រិតណា។